Ирон кӕфтыты рӕсугъд бӕрӕгбон сарӕзтой абон Ӕрӕфы районы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй ирон адӕмы аивады номыл конд мадзӕлттӕ парахат кӕнынц районты. Цыколайы спортивон фӕзыл ацыд цыппӕрӕм фестиваль «Ирон кафт». Йӕ аразджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрад, республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар ӕмӕ Ӕрӕфы районы культурӕйы разамынд. Нӕ уацхӕссӕг Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ абон уыди уым ӕмӕ уый бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Нӕ республикӕйы курдиатджын фӕсивӕд бирӕ кӕй ис, уый дызӕрдыггаг нӕу. Абон ахӕм фӕсивӕдӕн Ӕрӕфы районы уыд ӕцӕг бӕрӕгбон. Ирон кафты дӕснытӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой фестивалы. Ирон кафт хуынгӕ дӕр афтӕ кӕны. Мадзалмӕ ӕрбацӕуджыты архайджыты уӕнгты азмӕлты дисы фтыдта. Фыццаджыдӕр наци бӕрӕг вӕййы йе взагӕй, стӕй йӕ культурӕимӕ, йе гъдауӕй. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, абоны ацы бӕрӕгбон арӕзт кӕй цӕуы, уый. Абоны боны кӕд дзурӕм мах нӕ культурӕйыл, кӕд дзурӕм не гъдауыл, уӕд фылдӕр цӕстӕнгас дарын хъӕуы районтӕм. Мӕн ӕхсызгон у, гайддӕр ма мӕнӕ Ирӕфы районы хицауад ахӕм хорз цӕстӕнгас дарынц ацы бӕрӕгбонмӕ, уымӕн ӕмӕ ахӕм рӕсугъд сфӕлыст кӕн стадионы фӕстаг рӕстӕджы дӕр нал федтон, уымӕн ӕмӕ адӕмы фӕнды. Фестиваль сарӕзтой цыппӕрӕм хатт. Архайынц дзы республикӕйы районты кафӕн къордтӕ. Фӕлӕ ансамбльтӕм ис иу фиппаинаг – концертон программӕйы ӕрмӕстдӕр ирон кӕфтытӕ. Фестивалы аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы мадзалы сӕйраг нысан у фӕсивӕды ргом ирон кафтмӕ раздахын. А хуарз бӕрӕгбонӕй уой туххӕн ӕма бӕттуй кӕрӕдзебӕл райони районти ка цӕруй ма айвади ка косуй, кавди линибӕл хече адӕн, сувӕллӕнттӕ, кӕстӕр фӕлтӕр, уони бӕттуй кӕрӕдзебӕл хъӕбӕр. Ечи гъуддӕгтӕ еугурӕй дӕр нуртӕккӕ фестивалӕй, смотрӕй устур канца, устур фестивальтӕ канца, етӕ нӕ республики сӕргълӕууӕг Битарти Вячеслав куд загъта, уотӕ гӕнгӕнцӕ районти, гъӕути, раздӕр горӕтти конд цӕуонцӕ, нур ба сӕ уже рахастонцӕ гъӕутӕмӕ. Ма е хуарз ӕй, уой туххӕн ӕма мӕнӕ иннетӕ уӕхуӕдтӕ цӕйбӕрцӕ адӕн цӕуй. Ацы аз фестивалы архайы ӕртӕссӕдӕ адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон сты республикӕйы районты минӕвӕрттӕ. Архайджытӕ сӕхи равдисынмӕ ӕппындӕр сӕ тыхтӕ не вгъау кӕнынц. Сӕ хуыздӕртӕ сын схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Стӕм Алагиры къорд Аланы ӕрбацыдыстӕм ацы фестивальмӕ уже дыккаг хатт. Мӕ зӕрдӕ мӕм тынг цӕуы. Фӕнды нӕ, цӕмӕй алкӕцы аз дӕр ахӕм фестивальтӕ уа ӕмӕ дзы нӕхи ӕвдисӕм, куыд зонӕм кафын, цӕуылнӕ ахуыр кӕнынц, Нӕ зӕрдӕмӕ ахӕм тынг цӕуы. О, ацы фестивалы базонгӕ стӕм мӕнӕ уже бирӕ адӕмимӕ. Мӕ ног ӕмбӕлттӕн мӕ ног ног ӕмбӕлттӕн фӕзынди. Ӕмӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй семӕ нӕ отношенитӕ дзӕбӕхдӕр ӕмӕ дзӕбӕхдӕр кӕной. Азӕй-азмӕ фестивалы арӕнтӕ уӕрӕхдӕр кӕнынц. Абон бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыдысты уазджытӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй дӕр. Лескены ансамблӕн Зарейы архайы дыууын адӕймаджы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бӕрӕгбон сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Испокон веков Кабардино-Балкария и Осетия соседи. Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъар кӕдфӕндыдӕр ӕфсымӕрты цард кодтой. Ахӕм мадзӕлттӕ уыцы хӕлардзинад хъӕддыхдӕр кӕнынц. Сывӕллӕттӕ кӕрӕдзиимӕ базонгӕ вӕййынц. Ацы мадзалӕн рӕсугъд фидӕн кӕй ис, уый дызӕрдыггаг нӕу. Бӕрӕгбон аразджытӕм фидӕнмӕ бирӕ хъуыдытӕ ис. Фыццаджыдӕр уал сӕ фӕнды фестиваль ӕппӕтуӕрӕсеон скӕнын. Уымӕй уӕлдай ма фӕхонын Абхази, Хуссар Ирыстон ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты кафын къордтӕ дӕр. Ахӕм архайджытимӕ та фестиваль суыдзӕн ӕппӕтдунеон. Къуымӕлӕгкат Фатимӕ, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ.